djadumingu. Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki mi kier a bolbe yaha bosnan bon bini den mi studio. Kaminda ku mi ta kompartí ku bosnan mi pensamentu i perspektivanan riba kos. Anen bosnan mi a ripará mi no ta ta ku bosnan pa tres luna debí ku mi a bai un ratu tussenait. Anto tambe mi a bai ku fakansi. Personanan ku ta riba fakansi òf ku tin ku bai ku fakansi ainda, ta deseá ku bo sta un fantástiko dianan di fakansi. Personanan ku a bai kaba, mi ta spera ku bo sta haña e energia ku tin mester pa bolbe bai e aña tegenan. Ke tu bai mi tin ku bisa boso mi ta e atrobe pasobra mi ta ke tu bai mi tin kombersashon foral ku hende muhé. Anto manera mi a bisa bosnan den mi lastu video ta jammer ku no ta skucha pa usa e kennis, kennisnan ku tin pa asina haya otro resultado. Anto ke Dubai mi ta keda mira ta graba video ta pone riba social media esaki ta bai viral hendenan ta papia riba esaki duna komentario duna reaksi anto dis un rato despues atrobe. Un otro ta bore graba video pretende e bes un kos pa bore bai viral pa bore ta papia riba e kos pa por ta duna komentario duna reaksi kual mi ta bisa bo sta mi ta haña hopi jammer no ta hala patras pa por wèrk e kos pa asina usa e kènis ku tin pa saka for di e kos anto esei ta keda bai ta keda susediendo ta p'esei un bia mas trobe mi ta ku bo sta. Awe mi tin dos kos, dos kos mi kere pasa riba. Prome esaki ta bai over di un pregunta. Esaki ta un pregunta ku mi tin ku bisa atrobe mi ke pa bosnan bèrdat bal atras skucha esaki, pensa esaki bon. Anto te mi ta bai natuurlijk un par di e reaksinan tambe ku e otro hende a pone asina ei. Boso por e tempu pa asina por werk esaki. Kiko ta e pregunta? E pregunta ta bai lo siguiente, ku un guy ta papia ku dos damas pareu, ta date dos dama pareu, un yama Amanda, un yama Brenda, anto e ta konta Amanda di Brenda. Pero e ta bisa Brenda ku ta Brenda ta e úniko kual e ta papia kuné ke tin un relasi kuné. Anto e pregunta ta e ora ei, ta di kua di nan e stima mas tantu? Mi ke osa di verwerk esaki un ratu. Anto mi ta bandiu tambe pa sa boso opinion riba esaki. Si tin hende ku kier a manda esaki pa mi. Of pone na reactie bou di e video aki lo mi a geweldig. Pasobra mas grandi ki di mes mi ta duna bosnan tambe mi perspectiva riba e cos. Vooral tambe dor di parti di hende homber su perspectiva. Mi ta bai ku bosnan natuurlijk na un par di e reactienan manera mi a bisa ku a pone bou di esaki. Manera e guy aki a pone ku. Relatie ta bai dor di ta di dos persona, di mes e kos kita un otro un kos, e ora tin tres hende di mes a bira otro un kos. E otro aki ta bisa ku e ta kere ta Amanda, pasobra dor ku el a konta Amanda di Brenda, dus e ora e guy si e ta kere ku ta mes ta Amanda. Kiko mas a pone? Esaki ta bisa ku. Di mes e gai no ta stima niun hende, pasobra ta un gai ku ta konfundí. Anto e ta kere ku di mes Amanda ta dis un un hende ku e gai di mes ta handig. Ta hera un kombinensia na Amanda ta hora un kombinensia. Esun aki bou, e dama aki bou ta bisa tambe men kos ta niun di nan pasobra e gai ta test testing e tambe. Men pareu ku e otro dosnan ei. Pues esei ta bèrdat mi no sa pero esei ta bisando ke bai disir ku e guy aki di mes ta un player. Kiko mas a pone? Donald aki ta pone ku di mes e ta kere e guy di mes ta stima su mes. Ruby tambe a pone men kos ku e guy di mes ta stima su mes. Kiko mas a pone? Esaki ta pone ku e guy aki di mes tambe. Ta un guy ku estima su mes, ta un guy ku ta egoista, pasobra e ta kere ku Brenda di mes tabata e promé esun ku e guy ta papia kuné, anto di mes awo e ta infiel ku Amanda, anto ku un by side di bes tur bia sa ta kua ta esun real. Kiko mas a pone? David ke a pone ku e ta kere un bia mas ku e guy ki ta estima su mes. E otro un persona ki bou tambe tambe ta bisa ke ta kere ku e guy debe a stima Amanda mas tantu. Kiko mas a pone? Esaki ta bisa ku e tambe ta kere ku e guy no stima niun hende mes ku ta su mes. Mane a bisa bastante e guy ki ta un player. Des ki rato ki kai sigur e ta bolbe wak otro tambe pone derbij. Primer decir ku e guy aki di mes nun di e dona e no stima. Dania tambe ta bisa ku e ta kere ku e guy aki stima Brenda mas tantu pasobra dor ku e guy a konta di mes Brenda ku te ta esun unite ku neso e ta papia. Di mes ora e mester di estima mas tantu pasobra di mes e no ke hasié daño. Anto asina ei mi por keda bai ku bosnan un bia mas den bòshi di e kosnan aki kaminda hopi di nan a bai ku nan ta bisa e gai estima su mes un par a bisa Amanda un par a bisa Brenda anto wariba a bisa mi ke mi ta hopi beniut ku na bosnan opinion ki kos nan tambe ta pensa ta kosa. Di mes manera semper ami ta bai kumsa atrobe den mi perspectiva di e kos sa mi sa e pregunta di mes mi ta haña ku un bia mas atrobe esnan ku a bisa estima su mes mi ta haña atrobe un rar mening pasobra no ta ta esei ta ta e pregunta a puntra kua di nan dos estima mas tantu nan a tòg a bin tòg un otro opsi bei. Cual trobe no ta esei ta e pregunta. Cual di nan e guy stima mas tantu? Mi ta por bisa bosan esaki trobe ta mi perspectiva riba e cos como mirando e parti di hende homber. Mi ta bisa bosnan cu di mes fe ora cu el a bisa. El a bisa Amanda di Brenda ta pasobra ta Brenda tabata esun. Brenda tabata esun hoog op de lijst. Ato di mes ora y despues Amanda a bini. Dus Amanda di mes te by side. Ato pe nan caba tin cu bisa abi ora cu ta Brenda ta hoog op de lijst. Dus Brenda mester ta ta esun. Dus si bo puntra ami, mi ta bisa bo stan ora cu e contesta mester ta Brenda. Manera esun ami a bisa, ta p'esey bo ta sconde e cop esun ey, pasobra t'esey bo no ke pa e cos kibra. Donde bo ta bisa Amanda di Brenda pasobra p'esa cu ta cua cu ta cu e ta di dos lugar. Ta p'esey el a conta Amanda di Brenda, Brenda sa cu Brenda ta di dos lugar, pa asina ey. E sa cu ta esey ta su puesto, cu tin un otro mas prome cu de. Oh de esey ta asi de hende homber su logica ta. Despues da cu bo tata tambe ta pensa otro trobe cu ta bisa Amanda whatever esey pa ami no ta ke lo ta e contesta corecto pasobra mane pa e motibo cu mi a caba di splica bo esnan awor. So hende homber a bisa bastante ta pensa practice anto di mes Amanda no ta klop ku ta practice. Kiko ta e otro un mi kier bai ku nos amos? Esaki tambe ta un video ku tambe a pone riba natuurlijk riba social media. Laga nos bai wak e video anto despues mi ta bai ku nos na grote lijn ta kiko ta kiko. V-play. So there's a few things that I don't do as a married woman. Number one, I do not cook for my husband. I only cook for my children. My husband will be making his own breakfast, lunch, and dinner. Number two, I do not help him pay any bills. So if he is short on the rent, on utilities, or anything like that, it is not my problem. I will not be helping him out. His job is to provide for his family. So I am not financially contributing to any of the bills. Number three, I do not do his laundry. I have my own laundry and my children's laundry to do, so he could do his own. I won't help him put it away, I won't help him fold anything, like, that's his responsibility. Number four, he is responsible for replacing any of his essentials like soap, shampoo, anything like that. He needs to go buy it himself. Even if I'm at the store, I will not be replacing it for him. If he needs new underwear, new socks, or anything like that, that's for him to do. I'm not gonna do it for him. I'm not gonna enable a perfectly grown ass adult because then they get used to that shit. So, no. Ah, Maria sa tende ku e dama ku di bes ta kasá. Anto el a traha video ku pone pa kompartí ku e tin kuater kos ku e no ta hasi pa su kasá. Maria sa tende da bisa ku e no ta kushiná pa e kasá. E ta kushiná solamente pa e ku yu. Anto tambe ku e no ta laba e kasá su pañanan, e ta laba solamente di dje ku yu. Dus e kasá mes tin ku laba su kosnan. E kasá mes tin ku sòru pa su kosnan di nesesidat ku tin mester. So te ora mes ku e ta den lugá ta hasi boodschap mes, e kasá tin mester kos, e no ta kumpra nada. Kasá mes tin bai wak pa sòru pa e kumpra su kosnan. Anto e otro ta di mes ku e kasá di mes tin ku sòru pa tur kos, kuminsá ta paga tur kos, hasi tur kos, pasobra manera mi a bisa e no ta hasi esakinan. Anto e kos aki trobe di kosnan ku mi ta keda bisa trobe, mi no sa kita e nut van pa graba pone riba social media, pasobra kasi ku trobe manera mi a bisa úniko kos ku ta make sense pa mi ta si bo ta buska valides di algu. So e kos aki no ta make no sense. Anto bòshi hende di mes a atrobe a reageer pa esaki, esaki a bira bai viral pasobra hopi hende di mes ta e kos no ta make no sense foral hende hòmbernan hopi di nan di mes a bula riba esaki pasobra nan ke mende ora ei ta kita e point ku e guy tene komo di e ta logis. Anto riba esaki tambe ora ei el a traha un video pa reageer. Dus laga nos bai wak esaki tambe video 2. Alright, so Benny Bloop here wants to know what is my purpose. And it's quite simple. My purpose is to be the queen of the castle. I just sit back on my throne and I supervise the peasants. I mean, my husband. No, but all jokes aside, my husband is very lucky to have me. Like, I could promise you that he's very, very lucky. And I'm pretty sure my husband has endless stories to tell his friends, his co-workers about how much of a helpful wife I am. But also, my purpose is to make sure that my husband never feels outshined by my cooking, by my cleaning, or my laundry skills. It's called selfishness. I need to make sure that he knows that he could do everything that I could do, or even better. But no, let's be for real. My purpose is to keep the couch warm and to keep the remote close. It's a vital role in our marriage, and that's what works for us. But what that video proved to me was that men clearly do not pay attention. Yes, they watched the video, but they didn't read no captions or hashtags, and they fell right into the trap. So that was a proven fact that men don't pay attention. You can't multitask and watch a video and read at the same time. All these men are so mad for no reason. Okay, Deus a tende ku di bes a manda puntr'é e ora ei ta kita su purpose di den e matrimonio. Anto esaki ta e vida ku el a traha pone. Manera bo sa mi a mira ku el a hasi kon tiki manera hasi ya choke, hasi wega. Anto kual a por ku e a kasá mi sta hopi kontentu kuné pasobra e ta bai brek na otro su amigunan kon helpful e muhé aki ta. Riba di su sta bo ta kontradik but okay. Pasobra kon bo no por ta hasi nada bo ta pretendé ku tòg e guy tin hopi kon na bo. Mi leu a bisa bo sta kontradik. Anto manera bo sa mi a mira kon atrobe e ta hasi manera ku ta e otro hende ta hasi ku mas un koke ku ta pasobra e kos ta wèrk pa nan. Anto ami a bisa bo sa ta ku si un kos ta wèrk. Bo ta pretende un kos ta werk, ta jackpot. Laga nos ba wak e siguiente video. Anto rei mi ta laga bo sta sa rei si en berdad esaki ta werk p'e. Fin video dri. I've been crying all morning long. My husband told me that I needed to pack my stuff and get the fuck out the house. So I have my bag and I'm about to start packing. I literally have nowhere to go. Um, so I don't know what I'm gonna do. Everybody in the comments was right. Um, he does deserve somebody better. Um, and I, I hope and pray that he finds someone better. I didn't know that me making that video was gonna, you know, upset him so much. Um, and it made him realize what kind of piece of shit woman I really am. I just don't know. I don't know what to do. And this should be a wake up call for women that are like me. Please make sure you bow down to your man. Please make sure you cook for him. Make sure that you, you know, do his laundry or anything like that because he could kick you out any time of the day. So please make sure that you cater to your man, okay? Maria bo sa ta mira aki ta ku e kos no a werk uit. Sorry ku mi tin ku hari pasobra muchu el a traha e video ora di wak laga boso a tende kon e ta pretende su kos. Anto awor aki ta resulta ke ta yorando pasobra e homber a bis'é pa e piki su konan pa el a kita. Dus e homber di mes ora e ta bai pidi pa divorcio pasobra e homber no tabata contento cu e video cu el a pone. Anto awor di mes e ta repenti, anto awor e ta busca moda di duna otro hende muher conseho pa pa nan si no bay haci loke el a haci pa pa nan trata e otro no haci e mesun fout cu el a haci. Un bia mas trobe mi ta haya jammer ku ta so ver di ku yega pa realisa kos. Esei mi ta haya jammer. Anto loke manera mi a bisa ta atrobe lo ta proba ku otro hende muhé di mes lo ta hala atras kon usa e kennis trobe ku lo ta saka fe bida aki pa usa. Pero manera mi a bisa bo sta un par di tempu aki trobe. Bo ta mira kon otro tambe ta bora e barba mesun video nan sneaky trobe pone pretende e mesun kos. Esei mi ta haña jammer. Hopi hopi jammer. Ta debe mi ta bisa bos tan. Te akinan ami ta yega awe. Sa mesa mi ta desea tur hende bosnan ta pasa un geweldige djadumingu pa asina e trobe haña trobe energia ku tin mester pa por por kuminsá tempan mañan djaluna trobe para trae trabou pa asina e trobe pa nos a bai tegen nan trobe pa bosnan por duea por e haya kos asina por sigui. Te akinan mi ta yega mi ta bai spera ku nan ta bai poko poko mi ta kurpa i lo mi mira boso den mi próksimo video.